Bu kadar. Akşama kadar yapacağım. Tabii canım. 11 saat kayıt yapıyor ya. Gel. 11 saat kayıt yapıyor. Kolay gelsin. Merhaba, hoş geldiniz. Hayırlı işler. Kiralamayı düşünüyor musunuz? Vallahi ya çok kişi istiyor da. Yani ben 5 yılda bir kontrat yaptım da siz ne iş yapacaksınız? Ya ben donut satacağım sadece. Donut. Aynen. Ama hani mesela bana şu yarısına kadar bile verseniz yeter. Sadece yerim olsun diyor. Hani burada pişme etme hiçbir şey olmayacak. Vallahi. Yani bir anlaşma sağlasak falan. Yani çok da masraf yaptım, çok da uğraştım. Hani biz size gene kirasını ödeyelim, şey yapalım. Hani şu sadece bak şu dolabın şu çizgisine kadar bile versen yeter bana. O derece. Vallahi şöyle olur, 50 bin lira bir hava parası olur. Evet, dükkan kirası da 1000 lira, kontratı da gösteririm size. Bir 500 lirada bir kontrat olur. Şuranın yarısını böleriz yani şu tarafı. Evet, bölünür, orası mı? Ben bir tane adam çağırırsın. Evet. Kapatır, beton yapar. Burayı kapat, sizle ilgili, benle ilgili kimse buraya karışamaz. Yani siz kendiniz. Burası kapandıktan sonra dükkan açılışı için kontrat lazım olacak. Kontratı da açılışta veririm ben size. Kontrat benim adıma oluyor. Evet. Hani benim adım olması aramızda bir problem yaratmaz. Yani neden yaratmaz? Bu 50 bin lira biraz ben burayı alırken 130 lira parası verdim. Buranın toplam kirası ne kadar? Siz mi? Burası 1000 lira. Burada 2500 lira. Evet. Bir de sizin bir elektrik sorununuz da olacak. Ben size buradan alınır, ortak ödenir. Sıkıntı olmaz. Aynen. Buradaki elektriği aktarırım ben size. Benim elektrik aylık sayaç mayaç bir şeyler koyulur, şey olur. 130 lira geliyor benim aylık. Diyelim ki geriye dönüp bakarsınız yani. Bunu bir ortak bir şey yaparız. 120 lira yaparız. 120. Burada size 300 lira geldi diyelim. 200 lira geldi. Siz o 100 lirasını karşılarsınız. Yani ya da abinin dediği gibi bir tane sayaç yaparız. Sıkıntı olmaz. Sayaç yaparız. Öyle. O sıkıntı olmaz elektrikte. Şu hava parası için bir şey yapamaz mıyız? Ben yani hava parası normalde 60-70 bin lira istiyordum da siz şimdi istediğiniz şey bana biraz hani çok güzel, değişik bir iş gibi geldi. İnşallah kazanırsınız umuduyla. Dedim 50 bin lira. Sembolik bir rakam. Ben 130 bin lira verdim. Bir de sizin kiranız da çok iyi olacak. 1000 lira. Yani 1000 lira kira çok normal yani. Ha bir dakika 1000 lira ama hak geçmesin. Ben yarısını ben kullanacağım bir şey. 500 paylaşırız. 50 binde bir şey yapsak. Yok. Son fiyat. 500 lira kirayla 50 bin lira hava parası çok iyi. Sizin telefonunuz, bir kartınız gibi bir şey var mı? Bir alsak, bir telefonun ismini bir yaz, bir al. Ya bu 50 bin direkt nakit olarak. Tabii. Direkt nakit. Ondan sonra siz burada ben bir yıllıkta kontrat yaparsınız. Durursunuz. Kontratlar yenilenmek için durursunuz. Doğru mudur? Tabii. Her şey yasal uygun olur. Sizin kurtaran ne olacak biliyor musunuz? Kira. Sizi kurtaran kira olacak. Ya ben burada ne zamandır dükkan bakıyorum ama. Burada dükkan kiraları 4-5 bin liraya başlıyor. Ben burada 2,5 ödüyorum, yana 1000 lira ödüyorum. Evet. Çok da normaldir yani. Sembolik bir 50 bin lira. Çok normaldir. Bunların kapları var mı? Diğer altı mı? Şu anda yok ama yok, gelir. Genelde ben iPhone gruba çalışıyorum. Anladım. Tamam bir bakalım. Hayırlısı olsun. Tamam. Teşekkür ederim. Taşının. Burada yani bir ticaret bir şey var. Evet. Hani şu gelmesi size bir burada bir faydası şu olur. Yani amacınıza kavuşursanız yani 5 yıllık bir kontratım olduğu için 5 yıl burada durabilirsiniz. Size kimse bir şey diyemez yani. Ben de diyemem. Ama şimdi mesela şöyle bir şey olacak. Biz size mesela hava parası olarak 50 bin vereceğiz. Evet. Ama ben çıkışta öyle bir şey alamayacağım. Alamazsınız çünkü neden? Ama Hava siz parası bir çıkışta sembolik. alacaksınız. Ben Onun için alamıyorum. bir şey 5 sene bak Çıkıştan alamıyorum. 5 seneyi Hem böldüğün devre zaman Ben alamıyorum çıkışta. Ben verdim gitti o para. 5 seneyi böl 60 aya. Tamam mı? 50 bin 60 aya böl. Senin kiran kaça gelecek? Bak ben bir söyleyeyim sana. Tamam mı? Senin kiran bedavaya gelecek abi. Bir şey saplamadık. Tamam. İşte nakit çok olmayınca ondan bir şey oluyor. Ama bir yeri açarken hep böyle bir masraflar oluyor. Ama bu İlla benim ki, elimde evet. olmayan bir şey. Bakın ben para ben kazanmayla size şey yapmıyorum. yapmıyorum, Ticaret söylüyorum değil. zaten. 850 lira.
500 de şey olacak kirası. 1350 lira sen burayı tutmuş olacaksın 5 sene. Anladın mı? Yani bir şey değil aslında. Hava Bir parası şey değil hepsinde işte. var yani. Onu işte anladın mı? Nakitten Yani normalde sıkıntı hiçbir yok. şey değil. Tabii. Bir de burası zengin bir yer yani. Sen burada 1350 lira. açılışını yaptıktan sonra sandalyelerini koyduktan sonra sana yani şuradaki alanı yani benim burası 1 metrelik bir alan. Oraya taşmamak kaydıyla dükkanın önünde 3-4 tane sandalye atabilirsin. Değil mi? Oraya kadar atabilir değil mi? Önüne kadar. 3-4 Masaları tane, koyarsan. 3-4 tane normal. Daha fazla olunca şimdi biraz hani 4 tane koyman çok normal. Tabii. Ama tabii bunu ilk defa bilmiyorum size söyleyeyim ama herkesin bilgisi olmasın. Yani. Tamam. Yok. Teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hayırlısı olsun. Bak şimdi. Hadi seyret.